Allah Taala meunyoe memang neusayang keupada geutanyoe hamba, Allah Taala meunyoe pat tanda Allah Taala sayang keu geutanyoe. Di antara tanda Allah Taala sayang keu hamba, Allah akan memilih hamba itu dekat dengan cara-cara yang telah dilakukan oleh ulama-ulama tempo dulu, para sahabat, lé sahabat neuikot bak Rasulullah, nyang na dalam até ureuëng nyang ka neutueng lé Allah. Orang itu tidak akan pernah sunyi waktunya kecuali harus berada dirinya dalam beribadah. Ha, jadi uroe-uroe malam nyan dumpeue ngon ibadat. Hai Abu Hanifah, Abu Hanifah ureuëng meukat, Teungku. Abu Hanifah ureuëng meukat. Abu Hanifah nyan ulama sufi. Kiban hi, kidée geubuka. Peubuet geuh lam kidée, nyan na kitab, geungieng kitab, ataupun geukeumara. Adakala geubeuet-beuet Quran keudroe neuh, neubeuzikir, neuistighfar. Na ureuëng jak u keudée jak meubloe, geupeubloe. Geupeubloe lagée nyang keuteuntuan barang, hana geupeungeut gob, hana geutipée-tipée, hana meunoe, hana meudéh. Untuk geutéh, tanyoe ureuëng meukat, na ureuëng meukat nyang mita laba paih-paih. Ngerti ureuëng droeneuh? Meunoe, yum barang 10 ribée, ét kana 10 ribée 100 rupiah ka jeuet. Nah, na lam kawan ureuëng droeneuh. Nyan na keuneuk beuet droe bak ureuëng droeneuh. Berarti nyoe ka salah beuet. Nah, duek ureuëng droeneuh keunoe, kuduek lôn keunan. Kana deh, hai meunoe, meukat ubé-ubé pak. Teukeudi meunyoe na ureuëng geujak gak meubloe han sipéng, tameuseudeukah. Han tatuléh bak buku utang, kana akai teuh lagée nyan. Lom, trép tandem. Ha, meutateuja beu meuninggai teuh gohlom pat. Nyan meunoe wai tanyoe nyan. Gak tinggai lé tapeugah, nyoe meunyoe maté-maté lôn bak sijih na utang beuh. Ha, na meudeh meunoe meunyoe ka meuninggai lôn nyoe kupeumaáh tanyoe. Ha, han tapeumaáh, tabak hék that. Hana ijih ureuëng meukat, ét kana laba bacut ka jeuet, paleng ureuëng iwoe pangkai. Ureuëng sufi, pangkai-pangkai gadôh hana masalah, pakon mantong tinggai Allah. Lagée Abu Bakar? Ha, lagée Abu Bakar, Saidina Ali. Umum nyang kitab tabeuet nyan kan kitab geutanyoe masa. Tinggai. Pane peunajoh geutanyoe nyoe. Nyan geutanyoe peureté tulo-tulo, eumpeuen tulo padé. Bék tajak jok cangguek, huek maté. Ha, teuma nyoe keupeue sitabeuet kitab nyoe, keu tateupeue droe tanyoe ureuëng sakét até. Ngat tatu'oh droe teuh brôk akai. Ha, kon ka göt teuh. Berarti lagée nyoe lah kehidupan, paling tidak begini gambarannya orang-orang yang telah baik. Nyoe lé geutanyoe ureuëng hana göt, tapi Allah Taala sayang keu geutanyoe, geuneuk peugöt. Kiban cara geupeugöt? Geupuruh tanyoe ureuëng baca kitab nyoe. Paling tidak kita telah mendengar orang-orang baik. Treb-treb beundreuk, kadang-kadang item göt geutanyoe, hana göt geutanyoe göt aneuk teuh. Tapi iktikaf malam nyoe gohlom. Sabab tanyoe meunoe, tameukat beujai laba. Soe nyang patôt tapeuramah, teutap taramah. Pantang trok, meunyoe teukeudi na ureuëng jareueng-jareueng geutreun keudè, seb ma geumeusibah. Ha? Lagée tapeugah malam jih, padahai barang ka taneuk kirém u Medan, mai gobnyan teulat trok, tapeugah lewat barô ban trok. Ha, nyoe keuluaran barô tinggai saboh treuk. Nyoe barô kirém sampel tapeugah. Sikalon meucetak, nyan cok keudroe hana masalah, tapeugah sampel laén treuk. Ha, padahai nyan thon, bukon ija 2012. Ha, mang ka takubah ka göt karena han lagut lé, bèk meukalon-kalon ka tapeuék watèe. Deuh geungieng gobnyan, gobnyan uroe nyan barô geujak u Bireuen. Cit tangieng tanyoe ka meuhi ureuëng meumban trok kan? Ha, ka kumeugoe lom deh. Teungoh-teungoh musém meugoe ka kumeugoe deh, deh, deh. Ha. Nyan nyang lagèe-lagèe nyan kon sufi ngku. Ha, pane sufi muda-muda nyan. Ha, óh watèe, putra nan hana ibayeue péng lé ureuëng, hana ibayeue cit, hana ibayeue teuh. Tak lakèe. Óh watèe ka teulat jikirém barang ka susah teuh. Ha, pulang deungon lawét nyoe, nyoe susah meunoe, susah meudeh. Iji ureuëng sufi nyoe ureuëng aman jua. Karena até gobnyan nyang na peue? Gobnyan geumita ridha Allah, ridha Allah. Kalau seandainya apa yang sudah terjadi dalam dunia nyoe dalam kehendak Allah, maka amannya. Nyoe tanyoe cara mak peugah, meunyoe teukeudi keujadian, teuh cit. Hai, nyoe lôn hana lôn peugah keu gob, droe lôn. Ha, beurayeuk saba, peumeutuwah tanyoe, sijroh tanyoe bak Allah. Tem tinggai aneuk kubeureusaho beu raya kukli. Nyan teuh kupeugah saba. Meunyoe ureuëng teungoh geuklik geujak meurumpok ngon lôn, até kupeukhem lam ngieng. Kutu'oh kupeugah. Ha, meunyoe teukeudi han geupatéh kupeue anggô. Meunyoe han geutem anggô kupeue até-até geuh. Ha, pokok jih bubék geuklik lé. Insya Allah Taala na akai meubacut. Tapi di keujadian droe teuka, payah pasang impus dua-dua boh. Ha, pane tupi nyang kon-kon. Ha, cuman nyoe tanyoe pun sedang berjalan. Kita tidak mengelehkan sufi. Meunyoe ureuëng hana geugalak kepada sufi, berarti ureuëng nyan hana galak kepada orang-orang yang telah sangat dekat dengan Allah. Berbahaya. Syariat, ilmu fiqah, tanyoe taibadat uroe dan malam, itu namanya kita mendekatkan diri kepada Allah. Lheueh taibadat beukarena Allah, nyoe geukheun tasawuf. Óh lheueh nyan di geutanyoe meunoe, setelah beribadat kita tidak menganggap yang lain, cuman karena ini perintah Allah, maka itu tauhid. Tapeutauhid Allah. Selesai geutanyoe lagée nyan tujuan, insya Allah geutanyoe akan aman. Nyoe na tai lôn peugah nam phom, hana payah na seuôt muphom tintan. Nyoe keuneuk nam phom. Nyoe seuôt muphom keu ulang. Ci peugah sigoe meunyoe ka muphom. Oh, meunyoe peugah, nam phom lom. Ha, ulang sigoe treuk. Nyoe tanyoe keu tadeungoe daripada tajak duek keunoe taduek keudeh, kita kiban kheun, menggunakan waktu yang kosong untuk menghadirkan diri dalam majlis taklim, menghadirkan diri dalam majlis ilmu. Insya Allah, Allah Taala akan neubri kebahagiaan kepada geutanyoe. Timangat, jak beuet nyoe timangat. Pat mangat, mangat aju jak beuet. Nyoe tanyoe meunyoe teuka di ka trok bak teumpat beuet kan, aman. Dari phon bismillah bunoe, mantong nyoe-nyoe kon. Begitu ka tamulai peugah bacut-bacut, aman. Peue aman, adak singoh na ureuëng nyang jak cok péng, nyoe inoe hai gohlom tinggai teuh. Teunang teuh, ah. Jak beuet geutanyoe bunoe, ureuëng plueng masalah. Ni hana meuho jak lé jak beuet, aman keudroe. Hah? Meunan ti droe cupo, ha, kakak bandum, ha? Geutanyoe na masalah droe, teupulong geutanyoe ureuëng tinggai lam keudè. Ureuëng tinggai lam keudè, si ureuëng lam masalah sabe-sabe. Dumpeue, ubena masalah bak tanyoe mandum. Susah-susah gob tanyoe tanggong. Padahai gohlom trok watée tatanggong, ka payah tanggong. Hai peue, na trok ureuëng geupeugah, "Bang, na barang pulan bak droeneuh." "Oma hana, hana trok ikirém lom." Na ci mita beuh. Padahai mi peugah lom. Ikan leh pat beungi. Kadang lam lumpoe geukalon. Ka susah tanyoe takira le that na tanyan. Ka teuingat-ingat, ka tapeusan keunoe, tapeusan keudeh. Gohlom masalah, ka masalah. Tapi ngon tabeuet gadoh. Pakon gadoh? Teunang geutanyoe lalée. Ureuëng beuet teunang, ureuëng seumeubeuet teunang geucit. Lôn na masalah, droe na masalah. Teungoh tabeuet, glah ilée meusijeuem ka jeuet. Dari bunoe beungoh hai teungoh hana teurumpok lé nafah lah. Nyoe, hai dari bunoe beungoh hana takhém-khém, nyoe baru khém dia. Na takhém dia. Ka jeuet, na rilée. Bék bagah meuninggai lam trok watée. Daripada tanyoe susah, tapi-tapi ban jaga teungoh teuh, teuh begitu ibeuet mata uroe susah, ilop mata uroe mantong susah baroe. Man pajan teurumpok rasakan, pajan tanikmati kehidupan nyoe. Meunyoe geutanyoe ingin tanikmati udeb, maka sering-seringlah geutanyoe mendekatkan diri kepada Allah. Semoga Allah Taala neupiléh geutanyoe beristiqamah bak tamita kebenaran. Sembahyang nyang ka tatinggai-tinggai beurukon qada, beuseuring ju beujai-jai takada. Kadang-kadang teungeut baca istighfar, baca seulaweuet beuleu-leu, supaya ngat dekat geutanyoe deungon Rasulullah. Meunyoe peureulée beutoe ngon Allah, beuleu tabaca istighfar. Bék lé tapeugah haba nyang hana-hana peureulée, bék jai that tamupat, bék tajak peugah keu gob, bék jai mupat nyan tapiôh keudeh. Tagantoe tapeugah haba nyang positif-positif mantong. Teukeudi meunyoe hana buet laén, inai keudeh, tabuka Quran-Quran, ataupun tabaca mantong berita-berita nyang berita nyan kon berita nyang dipeugah keu gob. Ha, kan na artikel-artikel nyang jeuet tabaca lé geutanyoe nyang memang ata nyan jeuet keu pedoman droe teuh. Bék lé geutanyoe sibuk, tajak peusibuk droe ngon masalah ureuëng laén. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Wallahu. إن الله وملائكته يصلون